alanglitum nomination file kori damlo ke. J I Kathar atum APHLC atum. Laso nomination paper along masi hadak ke chetok daklo, J I Kathar ahem asor amen ke Anjali Ingti Kathar. Apenan ta Kathar apiso Katharpi. Pulote Karbi ajutang along pilo kipu ilitum ke Karbi homaj along. 21 latum ke kache-en pulote kopilo ma kur senem lo kadi. Sixth Schedule along customary law alongsi ilitum aphan nangtokpi tanglo. Karbi atum ke recho do, pinpo do, habe do, rong asar do, rup asar do, mutiar do, habekong do. Di, lahai kadokave, longri kachari kachalom aron do pu ajoinesi ilitum aphan Bharat Songbidhan along Sixth Schedule ajakong nangkebi ponlo don atum. Sitame Sixth Schedule keraiji pu abang ke Sixth Schedule along keklem do, Karbi ahomaj along kahijim nai ahormu keklem longle akam abangsi klemthu dak pulote laso abang pu Sixth Schedule kapangtangji abang lo ma la. Kali. Lasi Sixth Schedule ajakong jongsi kapaphukcheng a-Karbi lo pulote lake APHLC a-candidate J I Kathar helo don atum. Abatai batai lo Karbi Recho kehang. Ha Rongarak, West Karbi Anglong. Aphrang ta alam dotanglo. Haso ta bisare lo Recho. Si chetok te long pake. Ne chor aphan, ne kur pipelo. Akaprek akur pachetok nang pusi chechak anget, non election ahut abangke klangthudak. Pulote Karbi akhei aphansi kachongthui abangphu kalang ma kali ma. Nang Karbi Recho angno jongsi nangli seme tangkang alo, mo aphi kelet lelo, batai si kelet abangke kadia do jokta. Ta batai si kali, batai phli po ani si nanghang, nanghang alo na pen non tarik 30 angbong ta hajir damthu nangji Karbi Recho along. Sixth Schedule customary law ahet pulote Karbi Recho lo itum ke. Recho batai batai bisar det anta no anta kachepachokji aphan, chepakengji aphan aning hanghe pulote lason abangphu kopusi Sixth Schedule apharman keklem unpo ma lapen kopusi khei kachinghonpo ma. Ilitum ajutang pulote kopilo? Karbi Honghari ajutang le neli kipu kali. Karbi Christian ajutang le neli kipu kali. Karbi Lokhimon ajutang le neli kipu kali. Karbi. Karbi pu athaksi ho. Ka akhei. Itum akhei Karbi ajutang pulote e-ong ini do ilitum ke. Elok ini do, ingjir do, eme do, ilin do, iphili do, ekorpi do, e-ongsar do. Sitame J I Kathar keklem. Amethang ta Kathar, ahem asor ta Kathar pulote. A-ong komat lo kemanpo te. A-ong ani komat lo kemanpo. Karbi kur pho along ave mati lake. Klem longle ke. Suasoti lo lake. Kertang ahormu si keklem ke. Pulote alangli ison pen ke ako adai dothulang. Joi joi pen kachonghu pensi alang nomination along ketok. Chethan nangji pulo atum chethan dak hai ke. Tabang Karbi Lo Charli Asong atum chinidunde amatsi press meet pen pachinilo ke. Lasi lason amonit aphansi APHLC dak Lumbajong along inut banghini a-leader atum ta leader thepo. Khei aphan kachinghon binong a-leader pusi kitin. Manghuri lo nanglitum. Leader avedetlo ma nanglitum along? APHLC along avedetlo ma, J I Kathar nalo ma? Un-an lelo thengno ha, IAS retire no he. Jongsi Karbi ajutang, jongsi paheno dak abangphu jutang langno si Karbi akhei along vang pulote laso amonit aphan ke ilitum ke aman apeng kipiji ta alamthe avelo. Aman apeng kedengji a-ot ta avelo alangli. Pulote neli nangpulang, mane 21 jongsi chelanglo, amat nangli rong jongsi nangdodunji pulote rong asar chak unji ma la? Chak un-e ke di. Pulote vote kipi ke helo piklo J I Kathar aphan ke. Lason abangphu aphan ke rong si nangpalu longle dani. Laso alam chini pen adon aram atum ahem chedamji pu abang padam longle ke non. Vangri nang suasoti lo. Karbi arat atum tame, Karbi kur pho atum tame, labangsi non klem nangpo kali pulote. E-ong avedetji, Ijutang ave de, ijutang ave pulote ilitum ke Karbi kurpho pu ta chipu nanglo, akur akam avelo ke. Neli jongsi Bey sangho jongsi Terangpi kurim me pulote, Terangpi kachetokji a-ortho dolang ma avelo ke. Penam neli sopo ta nane krohem lo, piso hangdunpo. Chok ma lason Karbi ajutang along do ma la? Ave mati. Pulote pi apotlo? J.I. Kathar lason nangkeklem hai. Karbi akhei aphan langplot si nangkeklem hai abang. Hemprek kehangji ke helopiklo. Sixth Schedule pangtangji ke helopiklo. Lasi Sixth Schedule akitap on ponton la. Paragraph 2 pen subparagraph 7 alam than chot ke nok ta lele. Don atum. Manghudun nangne, akaprek leader avelo ma, APHLC along? Lapen nimarli to arnisi malom la KSA atum aphan. Kalili kalanglang lam jume juno pen debok. Halahai angjir aphan neli arju ingtung pini bangso amei pen. Nanglitum jongsi J.I. Kathar lason keklem kechokche thekdunlong pen KSA Karbi Lo Charli Asong atum kejongdun lake chokchedetlo, bad example lake. Karbi aphan akhei aphan ke heno pu kipudun ajoine si. Halahai animarli atum thurpak along along. Kalili kalanglang kaningje kijume juno langle pen. Neli arju ingtung alanglitum aphan. Pulote nanglitum ingin marli lahai kaningje do atum. Nanglitum ta nangli pina na kur chetokdunpo ma? Kachetokdunji aphan nanglitum ta ready lo ma? Karbi kurpho alam mathathelo ma? Karbi ajutang alam mathathelo ma? Karbi akhei alam mathathelo ma? Komane MP kehai apharman, MP kechokangtung ajoine pen, Karbi ajutang paphukdak pen keklem abangphu aphansi leader kehok pulote, la ke unfortunate lo, durbhagyojonok lo lake. Kopai kelangno lo Karbi akhei aphan ke lake. Lasi non pensi ilitum ke chere pon nangji lason abangphu aphan ke. Rong kevang kechak ke aphi alam lo, vote kipi ke aphi alam lo. Karbi Recho along. Dam pen diya chohang damde tik ke. Koi athok ilitum BJP pen chotoidun a-candidate Amarsing Tisso aphan ke-ongdung a-vote pen joksi pahai ponpo pu ningthesi neli lamthe tameng ton koklo. Kardom, Bharat Mata Ki. Sir Horen Sing Bey aphan kami ton lam kiyai pon apot jumisen jumisen lam than pon apot chorolo. Lasi puthot